Jarang goyang. Aw nor nuki mangkana salbrum brum no omahai video rok bisibak ang nuk phunuk jabo an channel no omahai video kubang mano norok sekhe nai di nuknai ang jesukono borong no sai phurangdi jesukono message kaham di hepon borong tamu saria omahai no thik tini banai di chin borok buini bosongbai kaijagai room mo butiki tong room bara nawai butiki thui te video khai viral khai tong sak phumarong no sak se viral khlai hongke bui upload khaina tamo ba tai etabo ang upload khai bele khana kano personal call khai sanai borok tangi ning bina permission sara upload khai omo norok upload khai se chung upload khayo kuno hamya tasong di nong tongmung se kisa kaham khaina ni chin generation ni buri besarano bahai ke phunuk nai kaham omono se kisa wan soglai chung kaham lama hamna ni seresta khlai di chung salbrum Facebook Instagram WhatsApp status rok nai khangke salbrum omo hai photo omo hai video omo hai reels omte rok nuknai kaham samung khlaimal jora ke bo sapur khene krai do omo hai nang ya video nang ya photo rok no ke bai kubangma like dinai omo rinai chung chin tirprasarong bagai kaham khai video snamai tongphano kebo chungno sapur khlaini krai baksa je kaham borok se sapur khlainai omo hai buri omo hai chelarong ke jibbono phono chungno kahaman sogala borok hamya se wan songnai borno tiki video khayo rose khayo chung rose khaya angdor message siriwo omo hai ta tongdi tongphano buina ta phunukdi nor video ta khaidi sak tongo jespon tongdi nor omo hai ke phunukai tai generation ni borok tam wan sona borok tam sirngnai nor okra rok septi ki phurung hingge tangni sirai busarok nor nugui hamya no sirngnai bile interung chung wan solaina nago nge nor video no naidi putui full video nai di tongna ani kok samarok saya tong na karti please kai ketal hingge subscribe khadi like khadi bo video no kisa share khadi Jarang goyang. Aw nor nukna o video busuk jora lasma singsa chimbagai amunu tina angkai sana musugo tamu no borok sete ki phunu gungke cinta buri busa generation borok tamu sirnai amunu nugoi please kayang jotono ani kai request jeng jesukono hamyang tongthong sayang tongthong sinti prasa bai kaijagdi jeng rangri le jeng kaham tongke salsale phainai haipuno chin tirbasa bukha kaham borok mangalak buini borok le chin do phano bahai ke kumung rona amse nayo amon chung wan sok laina nango tongmona o video no bisingo khumung sachuk chayarok phunugui tongkhangke ani kogrok chayarok tongkhangke kisa nakardi tangke ang onek din pore tinisi video upload khayo ani phone rok ase hamtalya abage edit rok ase khamyanai quality je khorang omonong sinai hinge tai next video no bagai tongmona ketalong tongke subscribe khadi tai norok comment khai sadi boma hai video nainai ang norong bagai tuna chai toknai next video boma hai nainai Alex Faltu 1 de nainai tai kubangma tongan thani nor boma hai nainai omo simi ano comment khai sadi hambai ketalong tongke subscribe khlai Jarang goyang.